بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فيه ما يرضيك، وأعوذ بك مما يؤذيك، وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك، يا جواد السائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Musidɓe wonɓe ka mojobere men ɗo, mi hiwrike on fow, mi landike si ɗon e jam onon e ɓeynguureeji men. Miɗo yelani on jam e kisiyee ka wonirɗon fow. Haray wano anndirɗon non, e ngal ñallal ɗo, en fottay jokkitagol winndannde men e fii ɓanngingol yoga e ñaawooje sariya. Haray hannde kadi en jokkitoto nden winndannde, haray en arii haa e jantagol fii ñaawooje hajju. E winndannde sakkitiinde nden, wi'uɗen hajju on hino jogii nooneeji tati no o tottirtee. Ko noone arano on ko ifraad, noone ɗimmo on ko qiraan, noone tammo on ko tamattu. E haray non wi'uɗen o noone tammo ɗo wi'eteeɗo hajju tamattu, ko ɗo woni farilla kala neɗɗo tawɗo hino woɗɗitori Makka ɓuri kilooji 88. Enen non hiɗen tawaa e ɓen ɗon, ɗun addi yo taw hara ko e oo ɗoo noone ɓureten dolnorde e ɗii ɗiya nooneeji heddiiɗi, tentii e ɗii jonndeeji meɗen ɗoo. Haray e jonnde feƴƴunde nden wi'uɗen ngal dewal ɗoo wi'eteengal hajju tamattu, hingal jogii e honno hingal, honno wi'etee, mofti dewe ɗiɗi. Dewal aranal ngal ko umratu tamattu on. E nder winndannde sakkitiinde nden, en jantike ɗun ɗon. Haray hannde ko wonɗen jantaade fii mun, ko ko wi'etee kon hajju tamattu on tigiri. Nde tawnoo ko dewe ɗiɗi, ko umra on kañun e hajju on. En jantike fii umra on e ko feƴƴi kon. Haray hannde ko wonɗen jantaade fii mun ko fii hajju on. Jooni non, wano anndirɗon non, ñallal jeetataɓal ngal. Jooni non, si hewtii ñallal jeetataɓal ngal, ko ɗon woni ko on tigi harminanta hajju makko on, hajju tamattu'e on, ɗun kañun kadi ko Makka ɗon woni ko o harminanta mo ka nder suudu Kaaba ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude ka nder juulirde ton. Haray o harmina ɗon, ɗun woni o ɓornoo conci, o lootoo, o ɓornoo conci ihraamu ɗin, o waɗa nootaandu ndun ko wi'etee kon at-talbiya. Labbayka Allahumma labbayka, ɗi jannguɗen ɗin ndeya ñannde, on tigi jannga ɗin ɗon. Si o ɓornike ɗin conci makko, o waɗi ɗin golleeji ɗon, o fokkita hannde kadi sutagol yahugol ka, honno wi'etee, ka Arafa. Fii yo jeenay on, ñallal jeenayaɓal ngal, yo taw mo ka Arafa ɗon. Nde tawnoo ko nden ñannde woni daragol ngol Arafa. Ɗun non, fii wata en juutin haa yewtere nden haa feƴƴiti, hara en artay janngen binndi ɗin no waalori ɗoo ni, firen kala ko tawi kañun kadi en annditi e hakkunde binndi ɗin ton, en addoray ɗun ɗon kañun kadi wano woowiri non. Haray hannde ko fii hajju tamattu on, ko ɗun ɗon wonɗen e ɓannginde ɗoo ɗen e golleeji muuɗun ɗin, ko honno hellifaaɗo on haani waɗirde ɗi, yeru woo ko watto on newnanen e yeru woo ko tawi hiɗen waawi e telemma on baŋŋe ɗon ɗen. O wi'i, fil yawmi thamin, e ñallal jeetataɓal ngal, yawmi tarwiya, ñande wi'eteende ñande yawmu tarwiya, maa ɗun wi'ee ñande ɗonɗitugol maa ƴoogugol. Nde tawnoo hari adi ɗoo nun ko e ngal ñallal ɗon wonnoo ko ɓe hebilotonoo, ɓe ɗaɓɓa ndiyan ko ɓe yooɓorta kon ka Arafa. Ngal nodditiraa wi'eede yawmu tarwiya. Yartadil muslimu, julɗo on hino ɓornoo siyaabal ihrami, conci harminaango ngon, Wa yanwil ihrama, o anniyo harminangol lil hajji, hajju on. Nde tawnoo si o gaynii umratu tamattu'i on wano wiiruɗen non, o sertay e conci, o ittay conci ihraamu ɗin, o ɓornoo conci makko ɲo'aaɗi ɗin, haa hewta e ngal ɗoo ɲallal jeetataɓal, ɲande jeetati donkin, on tuma o yiltitoo e ɓornagol ɗii ɗoo conci ihraam, fii yo harminan hajju mo o duwaa immanaade on, o yaha o tawoyee ka Arafa, o waala ɗon ɗen, e ɲande jeenay on tawa mo ɗon, hara dirtugol naange ngen no tawi mo ka Arafa ɗon ɗen, nde tawnoo haray ɗun ɗon ko ko haani. Wano o yewtirta en ɗoo ni. Summa yulabbi, hooti ɓaawo o ɓornaade conci ihraamu ɗin, o nootoo, wa yatawajjahu, o fewta ila jabali Arafatin, ka fello Arafa. O fokkitira, o yaara ton. O yaada ton honɗun? Fewndo wattu men on ɗoo, bi sayyaratin makshufatin lirrijal. Otowal tawayngal e kippowdi mun ndin hino ɲorta. Ɗun woni otowal tawayngal ko wi'etee kon plafond on dow on, ko wonata kon ka hoore ko'e men, si en naatii ka nder oto, kon ko woni dow ko'e men ɗen ɗon, hara ɗun alaa. Ko ɗun wi'etee sayyara makshufa. Ɗun ɗoo non ko worɓe ɓen woni ko ɗaɓɓiraa yo waɗir non. Haray ko yo on tigi anndu ɗun ɗon kaɲun kadi ko ko ɗaɓɓaa, ko ɗen otooje tawayɗe ɗon ɗen ɗe maraa kippoodi dow, ko ɗen ɗon woni ko naɓata jamaa on ka Arafa ton. Haythu yajibu, ka tawata hino waɗɗii alayhi e makko kanko hellifaaɗo on, alwuqufu hunaka, daroyagol ka Arafa ton, bad'an min awwali zuhril yawmi ttasi, ila ka fuɗɗoode fanaa ɲallal jeenayaɓal min zilhijjati e donkin, wa hatta ghurubi shamsi, haa ka mutal naange. Ko yo on tigi yahu ɗon, e noddinaneede fanaa on ɲande jeenay, tawa mo ka Arafa ɗon. Ko ila ɗon woni ko o haani wonde ka Arafa ɗon. Si no inneede daroyagol ka Arafa, hinaa wa si tawi haray on tigin ila ka fanaa noddinanaa, ɓe juuli ɓe gayni, ko yo daro ɗon ɗen haa naange muta. Wonaa ɗun ɗon dey. Ko yo wonu ka nder Arafa ɗon. Yo taw himo tawaa ka Arafa ɗon, himo woni ka Arafa ɗon ɗen, ila ka fanaa on noddinanaa haa naange mutoya, ko ɗun ɗon wi'etee wuquufu on ɗon, ko ɗun woni firo wuquufu on ka Arafa ɗon ɗen. Hinaa innugol tun ko maa tun on tigi daroo ɗin wattuuji ɗon ɗen fow. Ko yo taw non on wattu mo wowlaaɗo ɗon ila ka fanaa noddinanaa haa naange mutoya, yo taw ɗun ɗon taway mo ka Arafa ɗon hara o luttaaka ɗon. Ɗun ɗon ko ko ɗaɓɓiraa neɗɗo hajjoyɗo on, mo yahuɗo on hajjugol. Ba'dal ghurubi, ɓaawo mutal ngal non, si o wonii ka Arafa ɗon haa o fellitii naange ngen, nge mutoyi, nge wirnitike e nokku ka ɓe woni ɗon kamɓe Makka ɗon, ka Arafa ɗon, yatawajjahu alhajju, hajjoyoowo on, hajjuɗo, hajjoyɗo on, o fokkitira ilal Muzdalifati, ka Muzdalifa. Haray hande kadi, si naange ngen lannii mutude, hiɓe ka Arafa ɗon, hinaa yo ɓe innu dey awa naange mutii, jooni futuro heewi, yo ɓe juulu ɗon ɗen, honno wi'etee futuro. Wonaa ɗon ɓe newnanaa juulugol futuro, ko ka Muzdalifa ɓe juuloyta futuro. Kono non ko ɗoo ɓe wonata haa naange ngen muta few. Si nge lannii mutude, ɓe immoo non ɓe sutora ka Muzdalifa. Haysu yajibu alayhi, ka tawata hino waɗɗii mo ka Muzdalifa ɗon kañun kadi, alwuquufu fiiha, daragol ka Muzdalifa ton, min tuluu'i fajril iidi, ila ka feerugol peeral ɲande iidi on, ila tuluu'i shamsi, haa ka fuɗugol naange. Ɗoo, haray o ɲoggi nde tawnoo si ɓe iwii ka Arafa ɗon ɗen ɓaawo mutugol naange ngen, ko yo ɓe yahu ɓe jippoyoo ka Muzdalifa, ɓe hewta ka Muzdalifa ɗon, ɓe juula ɗon futuro e geeƴe. Ɓe hawtindira ɗi kadi. Ɗin ɗon ko yo ɓe juulu futuro on, ɓe gayna, ɓe watta ɗon geeƴe ɗen. Jooni non, si ɓe gaynii ɗun ɗon, haray himo ɗaɓɓiraa waalugol ka Muzdalifa ɗon. No tawa e piiji yiɗaaɗi ɗin, piiji ko waɗetee, du'aaji e dewe ko waɗetee e nder on jemma ɗon kañun kadi, ɗun kañun kadi hino waɗa, ko wano no wi'irnoɗen non non ka fuɗɗoode, wonde en waawataa addude ɗoo ɗen fow nde tawnoo ko e fuɗɗoode wonɗen, ka fuɗɗoode ɗoo haray no ɗaɓɓi Yen hollu piiji tawayɗi no ɓuri hittude ɗin. Amma piiji tawayɗi ko yiɗaaɗi maa ko nantata e muuɗum, ɗum ɗon haray ko accetee ɗum e nokkeeli ka fii, ka defte juutuɗe ɗen woni ton. Ɗum ɗon jantoyee ton si Alla tawi newnani en, hawrindini en e waɗugol ɗum ɗoo, maa ɗum nokku goo. Maa le si tawi wonii neɗɗo arsikaama yahugol, haray himo waawi humpondirde e kala mo tawi waaway mo wallitaade e telen ma on baŋŋe ɗon, on tigi wallondira e makko, holla mo ɗin ɗon piiji tawayɗi ko yiɗaaɗi, duwaaɗi waɗeede e sugu ɗin alhaaliiji ɗon. Ɗum woni haray on tigi si waalii ɗon, weeti peeral feeri, ɓe juulii subaka, hinaa yo ɓe juulu subaka tun kañum kadi ɓe wubba ɓe fokkitana Mina. Ko yo ɓe juulu subaka, ɓe wona ɗon haa naange ngen fuɗa. Nde naange ngen fuɗiri, on tigi ɓoroo ɗon non hannde kadi ka Musdalifa ɗon. Nde naange ngen fuɗiri, on tigi wubba ɗon kañum kadi dogugol yaha ka Mina, iwgol ɗon yaha ka Mina. Ko ɗum waɗi so inni ɗon, ko yo wonu ɗon ɗen haa ka peeral, honno, peeral fajiri, ñande iidi on, ñande julde donkinden. Ɗum peeral fajiri ko ka Musdalifa ɗon tawata mo, o wona ɗon haa ka puɗal naange. Indama tatlu'u shamsul yawmil ashir, si tawi woni naange ñallal 10ɓal ngal fuɗi, yafiidul muslimu, julɗo on yaha. Ɓe inna wanjagol, kono ko yahugol, ko noone yahugol, ko tawgol ngol haray yimɓe ɓen no wayi wa si tawi ko ndiyan, hakkee ko ɗuuɗi kon, ko ɗum waɗi si ɓe wii ɗon ɗen ifaada. Yafiidul muslimu, julɗo on yaha, minal Musdalifati, o iwa ka Musdalifa, ila Mina, o yaha ka Mina. Hamilan ma'ahu, hara himo ƴetti wondude e makko, hasayatin, koccuhoy, kaaƴoy togosoy, kaaƴoy hawrukoy, iltaqataha, koy o hocci ɗum minal Musdalifati ka Musdalifa. Ka Musdalifa ka o hewti ɗon ɗen e ɓaawo futuro, ɗon haray himo haani hoccude ɗon ɗen kaaƴe ɗe o feroytoo ɗen ka Mina. Fii Mina, on no iltaqataha minal Musdalifati, ɗe o hocci ɗum ka Musdalifa. Fii Mina, yajibu alal mu'mini an ya'ti, yajibu alal mu'mini ma ya'ti. Ka Mina ɗon non, so hewtoyi ka Mina ton, haray hino waɗɗii mo waɗugol ɗii piiji arooji ɗoo ɗi jantotoɗen e hito arayngo ngon ɗoo ɗen jooni. Haray wano wi'irɗen non, si on tigin arii ka Musdalifa ɗon ɗen, o hewtii ɗon e ɓaawo futuro, o wonay ɗon ɗen on jemma ɗon, o waala ɗon. Si wonii peeral ngal feerii, ɓe juulii subaka, ɓe wona ɗon kañum kadi haa naange ngen fuɗa. Nde naange ngen fuɗiri, ɓe iwa ɗon ɗen, ɓe sutoo yahugol ka Mina. Si ɓe hewtii non ka Mina, golleeji tati no habbii ɗon kanko neɗɗo yahuɗo on hajjugol. Ɗin golleeji ɗon tati, ko yo o waɗu ɗi e hoore jokkondiral, wonaa yo o adintin gokkun e hoore kuma. Ko yo o waɗu ɗi no ɗi jokkondiriri ɗoo ni, ko ɗum waɗi so o inni, so o hewtii ka Mina ɗon, haray hino waɗɗii mo addugol ɗii golleeji ɗoo. Aranun e ɗin golleeji tawayɗi hino waɗɗii mo kanko yahuɗo on hajju, an yarmiya jamratal aqabati, ko yo bugo jamratul aqaba on, bi sab'i hasayatin, kaaƴe jeeɗiɗi, koccuuje jeeɗiɗi, ɗe o tawaaɗe ɗe o hoccunoo ɗen ka Musdalifa. Alwahidatu tilwal ukhra, wootere wootere. So o hewtii ɗon, nokkeeli tati no woodi ka kaaƴe bugetee. Ɗin nokkeeli tati ka kaaƴe ɗen bugetee, gooto e majji bee no mari innde. Ñande julde non ka o hewti ɗon ka Mina, golle arane tawayɗe hino waɗɗii mo, ko yahugol e nokkuure wi'eteende nden Jamratul Aqaba on, o yaha e on ɗon nokku, o bugoo ɗon kaaƴoy jeeɗiɗoy. Koy kaaƴoy jeeɗiɗoy kadi koy o bugotoo ɗon, wonaa yo o mooɓu koy, koy o konta haa timma jeeɗiɗi, o waɗa ka newre makko ɗoo, o sarka nde wootere. Ko yo o bugor koy gootun gootun e hoore hara himo bugaade, nde kun o bugi woo himo habbirde. Kadi so o bugike hayre nden tawi nde hewtoyaali ka duwaa ton, haray nden ɗon nde kontaaka. Ko maa o bugoo wonde goo fii yo kontu. Ko si to o bugike hewtoyii ka duwaa ɗon, ɗun haray wonii ɗun ɗon kontaama. Ɗun ɗon kañun kadi ko ko wattantee yili, hay e defte juutinaaɗe ɗen hiɓe jantii noone no bugortee non. Ko tawata non ko ko yiɗaa yo on tigi bugor non. Haray Ɗun ɗon ko ko haana kañun kadi wattaneede yiili. Si on tigi hewtii ɗon, ko ɗun ɗon woni golle makko arane ɗe o haani immanaade. Golle ɗimme, an yanhara wa yadhbaha al hadiya. Ko nde o boroto, maa ɗun o hirsa hadiye ko o yaadi kon e muuɗun, maa ko o soodata kon ka o hewti ka Mina ɗon ɗen. Nde tawnoo kanko waɗoowo hajju tamattu on himo ɗaɓɓiraa waɗugol hadiye. Jooni non on hadiye mo o ɗaɓɓiraa ɗon, ko goo ko ngelooba, maa ko nagge, maa ko dammi, maa ko ɗii ɗoo neemoraaɗi. Haray ɗun non, si tawi wonii ko nagge maa ko dammi, hiɗen anndi ɗun ɗon ko hirsugol woni ko ɗaɓɓaa e muuɗun, ko ɗun woni ko sariya on newniri yo ɗun ɗon dagintinire. Si tawi non wonii wonaa nagge, wonaa dammi, haray wano ko ngelooba, ɗun ɗon kirse mun on ko boragol, ko inte, ko boragol, ko nokkuure no woodi e muuɗun, ko ɗon tufetee, ko ɗun wi'etee nahar. Ɗun ɗon wonaa yo hirse wano nagge maa dammi hirsirtee nii, si naa ɗun haray harmi. Jooni non, ko yo waɗu goɗɗo e ɗun ɗon. Nde tawnoo non ka ɗun ɗoo ko wonaa yewteede, nde tawnoo ñaawooje ɗen ko nii ardi, ko ɗun woni wowtiraama yewtireede nii. Si wonaa ɗun ka fewndi ɗen ɗoo kan, hino anndaa ko ɓuri heewude kon. Mi anndaa tigi tigi si tawi haray yahooɓe ɓen hino waawa hirsande hoore mun, maa ko nantata e ɗin ɗon piiji. Kono fow e mun, haray ko o hikkinta ɗon ɗoo ko kippugol fii hadiye makko on no hirsiree. Si tawi ko yo nelu goɗɗo hirsoowo, maa ko honno o gerdata, haray ko yo kippu ɗun ɗon. Ko ɗun ɗon o hikkintinta, honno bugagol koccuhoy koy jeeɗiɗoy ka Jamratul Aqaba, ñande julde donkinden. Si o gaynii ɗun ɗon, wonii ɗiɗi. Tataɓun ɗun ko o watta kon, an yahliqa ra'sahu, ko nde o fembata hoore makko nden bi Mina ka Mina ɗon, ko nde o fembotoo. Si tawi wonii ko gorko, yo yahu o fembo. Maa ɗun o ɗuyta sukundu makko ndun, ko wi'eten kon o mekka sukundu ndun, o ɗuyta seeɗa. Ɗun ɗon woni haray holli ɓaawo waɗugol makko ɗun ɗon, o dagitike e piiji buy tawaynooɗi hino harmi e makko, wano waañugol maa ko nantata e muuɗun. Ko yogaaji woni taway hino heddii haa jooni, hino harmi e makko kanko yahuɗo on hajjugol ngol. Ko ɗun waɗi so inni ba'da itmami hazihil waajibaat, ɓaawo timmingol ɗii ɗoo waɗɗiiɗi, yatahallalul muslimu, julɗo on dagitoto, min kulli ma haruma alayhi, e kala ko harmunoo kon e makko sabu harminaango ngon, ma ada, si wonaa ɗii piiji arayɗi ɗoo. Go'o, al-istimta'u bin nisa, dakmitorgol sonnaaɓe. Ɗun woni wondugol e sonna muuɗun, maa ɗun nunnagol mo, maa ko nantata e muuɗun. Ko ɗun waɗi so o wi'i al-alaqatu zawjiyya, wondigal hakkunde resondirɓe ɓen. Ɗin mun ɗun isti'malu tiib, huutorgol uurateeri, ɗun ɗon kañun kadi haa jooni haray hino harminanaa mo. Tammun ɗun, hari mi waɗii misal naane min ni ko waañugol, kono ɗun ɗoo naa waañugol, haa jooni saydu on haray hino harminanaa mo haa jooni taho o dagitaaki e ɗun ɗon taho. Haray ko piiji heddinooɗi e piiji harminaaɗi ɗin e makko, ko ɗin ɗon woni ko tawata o dagitike e mun. Amma ɗii ɗoo tati, wondugol e sonnaaɓe ɓen, kañun e nooneeji ɗin fow, e noone dakmitagol ngol e sonnaajo on fow, ɗun ɗon haray no harminanaa mo haa jooni. Ko wano non kañun kadi memugol uurateeri no harminanaa mo haa jooni. E waɗugol, waañugol kañun kadi, ɗun ɗoo fow haray hino harminanaa mo. Ɗiya heddiiɗi haray daganike mo. Ɗii ɗoo tatiiji haray hiɗi heddii e harmugol majji on haa jooni. Nde tawnoo wano waañugol ngol kan, ɗun ɗon fodde himo heddii ka haram, ɗun ɗon ko faljere ko mi yewti kon ka naane ka misal. Fodde himo ka nder haram Makka ton, haray waañugol ngol hino harmi e makko. Hay si tawi wonii o gaynii golleeji hajju ɗin ɗi fow majji, o dagitike e ɗi fow e harmunooɗi ɗin ɗi fow majji, kono haray fodde himo ka nder hurum, haray ko wi'aa kon waañugol, ɗun woni warugol mummuntehun wonkun ka nder haram ton, ɗun ɗon haray hino harminaa e makko fodde himo e nder haram on. Haray misal ngal mi wannoo ngal naane ko faljere, kono yettude Alla ɓay Alla artirani en, holli en faljere nden ado en muutaade, haray ɗun ɗon ko yo laaɓan mo bee kañun kadi on tigi annda ko wowloowo non kañun kadi woni ko faljata. Si o gaynii ɗii ɗoo golleeji tati, kanko yahuɗo on hajjugol, ثم يتوجه المسلم, hooti julɗo hajjoyɗo on fewta إلى مكة, o sutoo Makka. ليطوف طواف الحج, fii yo wangoyo wangaango hajju ngon. Nde tawnoo o harminno, ka o harmini ɗon ka Makka, ka nder juulirde Makka ɗon, ka nder suudu Kaaba ton, o harmini ɗon. Nde o harminiri, o noototo, o sutoo yahugol ka Arafa. Wonaa yo o wango ɗon e ɗon. Ko ka Arafa o adoroyta, o iwra ka Arafa, o yaha ka Musdalifa, o iwa ɗon, o yaha ka Mina, o waɗa ɗii golleeji tati ɗi jantiɗen ɗoo, o iwta ton non kañun kadi, nden ñande, ko ñande julde ɗon, ɗen hella kiikiiɗe, o ara ka Makka. Fii wangagol wangaango hajju ngon non. Ko ɗun waɗi so o inni ɗoo, o ara, o waɗa ɗon wangaango hajju ngon. So o gaynii wangagol ngol, ويصلي صلاة الطواف. Nde o gayniri wangaade, o yaha o juula darɗe ɗiɗi ka maqaamu Ibrahim, wi'etee ɗen salaatu tawaaf, julde wangaango ngon, o juula ɗen ɗon. ويسعى بين الصفا والمروة, o yaha hakkunde Safa e Marwa, wano yewtirnoɗen non ka umra, no yaaretee, o fuɗɗora ka Safa, o iwa ɗon, o yaha ka Marwa, o heɓii go'o, o iwa ka Marwa, o ara ka Safa, o heɓii ɗiɗi, o jokkira non haa o heɓa jeeɗiɗi, jeeɗiɗaɓol ngol ko ka Marwa woni ko timmirta, كما فعل في العمرة, wano o waɗirnoo non ka umra. ويتحلل عندها, o dagitoo on tuma. Fewndo waɗugol oo ɗoo golle, yahugol hakkunde Safa e Marwa ɗon, so o gaynii ɗun ɗon, o dagitoto on tuma من كل شيء, e kala huunde, عدا النساء, si wonaa e sonnaaɓe ɓen. Haray ko wi'anoo kon uurateeri wata o meemu, ɗun ɗon kañun kadi haray daganike mo ɗoo. Nde tawnoo en wi'ino hari o dagitinoke, ɓaawo o fembaade, o dagitike e ɗiya piiji fow, si wonaa e honno wi'etee ɗiiɗaa piiji tati, wondugol ngol e sonnaajo, dakmitoo e makko, e urnagol ngol, kañun e waañugol ngol. Jooni so o arii ɗoo kañun kadi o waɗii ɗee ɗoo golle, o yahii Safa e Marwa, haray uurateeri ndin dagitanike mo. Jooni heddike hen ɗun, heddike wondugol ngol e sonnaaɓe ɓen, e waañugol ngol fodde himo heddii ka nder haram ton. Ɗun ɗon kañun kadi tentinen ɗun fii wata laawo jamaa on, sabu faljere wannde nden ko feƴƴi. O inni ɗoo, بعد ذلك, ɓaawo ɗun ɗon, يطوف المسلم, ɓaawo gaynugol makko ɗon wangagol wangaango hajju ngon, waɗa julde wangaango ngon, yaha ka Safa e Marwa. Hande kadi himo ɗaɓɓiraa waɗugol wangaango go'o kadi, wi'eteengo tawaafu an-nisaa. يطوف المسلم طواف النساء, julɗo on wangoto wangaango sonnaaɓe. ويصلي صلاة الطواف, o juula julde ngon wangaango salaatu, non no tawaafu nisaa'i ɗon kañun kadi. Ngoo ɗoo wangaango, haray hay si ngo woodi ka musiɓɓe meɗen ɓen, ko e innde go'o. Jooni non ka duɗal Ahlul Bayti, ngoo ɗoo wangaango, ɓe nodditira ngo salaatu, no tawaafu nisaa'i, fii hen ɗun, fii tawde hajjoyɗo on no tawaa e ñaawooje tawayɗe ɗen hino haani yo o waɗu wangagol ngoo wangaango ɗoo. Tawata si o wangaaki ngo, haray sonnaajo makko on dagantaako mo. Si tawii le kadi ko sonnaajo moodibbo makko on, haray e hoore ɗun daganaaki mo. Wano woniri non ila ka o harminnoo, haray himo harmi e makko, ko ngon harmugol ɗon heddoto si ngo tawa ngo wangaango ɗoo waɗaaka. Ko ɗun waɗi haray ngo wangaango ɗoo, hingo hitti, hingo haana wattaneede yiili e mun, mo yahi hajju hara on tigin etoo hara o accaali ngo. Nde tawnoo ko hiɗon anndi so tawi woni on tigin iwii ton, haray hannde kadi metti yiltanaade. Tenti wonande en, enen tawayɓe ɓen hino woɗɗitii moƴƴa. Ko ɗun waɗi haray ngoo ɗoo ko haana ngo ayniteede kañun kadi, on tigin waɗa ngo ado iwde ton, fii yo sonna makko maa moodi makko dagano mo. وهنا, o wi'i ɗoo, يتحلل المسلم, julɗo on dagitoto, من كل شيء, e kala huunde, حتى النساء, hay sonnaaɓe ɓen hannde kadi haray daganike mo. Ɗun woni wondigal ngal ka mbalndi, ɗun o waɗi yeeso ɗon العلاقة الزوجية. Haray ɗun ɗon dagike. Hannde kadi kala ko tawnoo hino daganii mo e sonna makko, ila e dakmitagol e ko nantata e muuɗun, piiji ɗin fow haray dagike hannde kadi. O inni, ثم يعود, hooti o rutto kanko hajjoyɗo on, kanko julɗo hajjoyɗo on, إلى منى, o yaha ka Mina. وهناك, ko ton, يجب عليه, haray hino waɗɗii mo ka Mina ɗon. Hino waɗɗii mo ɗon. Aɗa. No waɗɗii mo ka Mina ɗon, an yabiita, nde o waalata, ahada nisfayil layli, gooto e feccereeji ɗiɗi jemma. Ɗum woni yo waalu ɗon tigi on jemmaaji ɗiɗi. Ɗum woni jemma, o wi'i ɗo ɗen, laylatul haadi ashara, jemma 11 on, ɗum woni ɲande 10, no weetude 1, ko yo waalu ka Mina ɗon. Ko yo waɗɗii golleeji ɗo fow, o yiltitoo, o wennoya ka Mina. Peeral ngal tawtoya mo ton. Ɗum woni ɲande 10, ɲande julde no weetude ɲande 11, o waala ka Mina ɗon. Wa saani ashara, e ɲande 11 kaɲum kadi hino weetude, 11 no weetude 2, ɗum kaɲum kadi o waala ɗon. Wa yabqa hunaaka, o heddoo ka Mina ton, hatta ma ba'da zuhuril yawmi saani ashara, o wona ɗon haa ɓaawo fanaa ɲallal 12ɓal ngal. Ɗum woni, si o waalii ɗon jemma 12 on, o weetii ɗon, woni haa weetii bimbi, o wonii ɗon haa fanaa juulaama, haray ila ɗon hannde kadi himo waawi waynitaade, o iwa ka Mina ton, o hoota, o eɓɓa hannde kadi no o yaara, o hewtitoya ka makko, maa ɗum o rewa Madina, si tawi wonii ko rewoowo ton waɗugol ziyaara, juuroo Nulaaɗo, juuroo ɓeynguureeji maɓɓe, juuroo e honno wi'etee, julɓe tawayɓe hino belnaa ton, wano woniri ɗum hino tabiti, hino yiɗaa. Wa yabqa hunaaka hatta ma ba'da zuhri al-yawmi thani ashara, wa khilala hadhihi al-fatrati, e nder oo ɗoo non dumunne mo heddotoo ɗon ɲande 11 e ɲande 12 haa fanaa juule. E nder oo dumunne ɗoo, haray yarmi o werloto aljamaraati salaasi, jamraaji ɗin tati. Haray kanko ɲande, si o waalii ɗon ɗen ɲande 10 no weetude 1, ɲande 11 on, himo mari golle ɗe o waɗata. Hinaa waalgol ɗon tun o sikka haray gasi. Himo mari golle ɗe o waɗata, ɗum woni bugoyagol jamraaji ɗin ɗi tati non. Nokkeeli ka kaaƴe bugetee ɗon, nokkeeli tati, ɗi tati non o bugoyto ɗi. Jamratul ula, jamratul wusta, jamratul aqaba on, ɗi tati non, haray himo haani bugaade ɗi. Ko ɗum waɗi so tentinani en ɗum ɗo kañum kadi. Ɗo inni al ula wal wusta wal aqaba. Ko innde jamraaji ɗin non, bit tartiibi, wondude e jokkondiral. O fuɗɗora ka ula, o yaha ka wusta, o yaha ka al aqaba. Fil yawmil haadi ashara, ka ɲallal 11ɓal, summa fil yawmi thani ashara, e ɲallal 12ɓal ngal kadi, bimbi mo o wonata ɗon on haa fanaa juulee. Wa ba'da zuhril yawmi thani ashar, ɓaawo fanaa ɲallal 12ɓal ngal, yuwaddi'ul muslimu, julɗo on waynitoo mata Mina, o waynitoo Mina, istihbaban, e yiɗeede. O iwa ka Mina ɗon hannde kadi, haray no yiɗaa hannde kadi, himo faala hannde kadi, mo waawi iwde ka Mina ɗon, o yaha bi salati zuhri, no yiɗaa yo waynitor ɗon juulugol fanaa on. Ɗum woni so gayni juulde fanaa on, nde o gayni juulde fanaa on, o waynitoo ka Mina ɗon, o iwra ɗon ɗen batte juulde fanaa nden, summa yughadiru, hooti o yaha, wa qad anha kulla wajibatil hajji, hara o timmini denndaangal waɗɗiiɗi ɗin ka hajju. Jooni non, ado en ƴettude senngo sakkitiingo ngon e winndannde men nden ɗoo, si en faalaama dartaade ko raɓɓiɗi fii anndingol ɗii golleeji tawayɗi ɗoo hino waɗɗii hellifaaɗo on ka hajju tamattu'i ɗoo, haray hiɓe konti ɗi, ɓe wi'i wonde ɗii ɗoo golleeji ɗi kontuɗen ɗoo, tawayɗi hino waɗɗii mo ila ka o harmini ɗon ɗen haa yo hewtoy ka Mina, o waɗa golleeji ɗin ka Mina ton fow, o arta ka Makka, o waɗa ɗin golleeji. Ɗii ko golleeji 13. Aranun ɗun ko harmingol, harmingol ngol non ko honno waɗirtee? Ko nootagol, ɓornagol conci ihraamu ɗin, wi'a labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, haa ka hattoyi. Ko ɗun woni aranun e golle ɗe on tigi waɗata ɗen, si o harminanii hajju tamattu'i on ɲande 8 donkin, wano yewtirɗen non ka bindi ɗoo. Ɗiɗi on, alwuquufu fi Arafatin yawma tasi'i min Zilhijjati min zawali shamsi ila ghurubiha. Daroyagol ka Arafa, ɲande 9 donkin, ila naange ngen dirti e tumbo hoore, ɗun woni ka fanaa noddinanaa haa nge mutoya. Toy, on tigi daroo e on wattu ɗon ka Arafa ɗon. Ɗun woni en ɓanginii kadi daragol ngol ka Arafa. Hinaa wi'ugol ko maa tun yo o daro ka hoore koyɗe makko e o wattu ɗoo ɗen fow, o jooɗotaako, o soɓɓindotaako. Ko yo on tigin wonu ka nder Arafa ɗon e nder oo wattu jantaaɗo ɗoo. Tati on, الوقوف في المزدلفة, ko daroyagol ka Muzdalifa. Tawoyeede ɗon kañun kadi مقدارا, embere من ليلة العيد, e jemma iidi on, إلى طلوع الشمس, haa ka puɗal naange. Yo taw wattu hun e nder jemma weetugol julde donkin on, taway mo ka nder Muzdalifa ɗon. Wattu hun e jemma on, yo taw, taway mo ka nder Muzdalifa ɗon, o wona ɗon ɗen haa peeral feera. Si peeral feeri, o juuli subaka, o wona ɗon kañun kadi haa naange ngen fuɗa. E hoore non, golleeji no woodi watteeɗi wano tawi non en yeƴƴintini e fii ɗun, haray ɗin golleeji ɗon ko e wattu majji neɗɗo haani anndinaade ɗi, nde tawnoo si naa ɗun ko ko yejjitotoo, maa ɗun le si tawi wonii feere heɓike e defte juutuɗe ɗen, on tigi anndinoo ɗi ton. Nayi on ko رمي جمرة العقبة, bugagol jamra Aqaba on, nde tawnoo si on tigi iwii ka Muzdalifa ɗon hannde kadi, naange fuɗii, o iwii ɗon wano wi'irɗen non, o yahii ka Mina, hewtugol makko ka Mina, haray golleeji tati no habbii mo ɗon, aranun ɗun ko bugagol kaaƴe ɗen ka Jamratul Aqaba wano wi'irɗen non, يوم العيد, ɲande iidi nden, سبع حصيات, o bugoo ɗon kañun kadi kaaƴe jeeɗiɗi. Jowi on, الذبح أو النحر, ko hirsugol maa boragol, si tawi ko ko boretee o jogii, في يوم العيد, ɲande, honno julde nden, julde donkin nden, وفيما بعده, e ɓaawo ɲande julde donkin nden, إلى آخر أيام التشريق في منى, haa e ɲalɗi sakkitiiɗi, haa e sakkitorde ɲalɗi ko wi'etee kon ayyaamu tashriq, ɓen na ɲalɗi seelugol teewu ka wonɗe, wonɗe ɗi neɗɗo on haani wonde ka Mina ɗon. Jooni non, ɗun ɗoo ko ko on tigi haani waɗde ɗun ka Mina ɗon ɗen ado o iwde ɗon. No wi'irɗen non, ɗoo hiɓe ɗaɓɓi yo taw ɗii ɗoo golleeji ɗi wona e jokkondirɗi. Si naa fii fewndo wattu mo fewndi ɗon on, zamaanu on, haɗay neɗɗo on ko ɓuri heewude kon o waawde jokkindirde ɗii ɗoo, nde tawnoo haray, fii njuɓɓudi ƴettaandi ka nder leydi ton, haray no gasa haɗi tawgol mo bee hirsanay hoore mun e yahuɓe ɓen hajjugol, tawa ko maa ɓe accira woɓɓe goo yo hirsan ɓe sabu ɗun ɗon. Haray non ɗun kañun kadi ko ko haana ayniteede. Jeego on, حلق شعر الرأس, ko fembugol leeɓi hoore ɗin, أو التقصير, maa ɗun ɗuytugol ɗi, في منى, ka Mina ɗon, kañun kadi ko ɗun woni no huunde jeegaɓere nden. Jeetati e jeɗɗi on, الطواف بالبيت طواف الحج. Wangoyagol ka suudu wangaango hajju ngon, wano wi'ruɗen non. Si on tigi gayni fembaade ɗon, hande kadi o iwa ɗon ɗen, kañun kadi o arta ka, o ara Makka, o waɗa wangaango hajju ngon. Jeetti on, صلاة الطواف خلف مقام إبراهيم, julde wangaango hajju ngon ka maqaamu Ibrahima alayhi salam. Jeenay on, السعي بين الصفا والمروة, yahugol hakkunde Safa e Marwa. 10 on ko الطواف بالبيت طواف النساء. Wangoyagol ka suudu wangaango wi'eteengo طواف النساء. So gayni ɗun kadi, 11 on, صلاة طواف النساء, julde wangaango sonnaaɓe ɓen. 12 on, المبيت في منى, yiltitoyagol ɗon ɗen kañun kadi e nder ngal ɲallal, honno julde ɗon, ɲande julde donkin, nden ɲande kadi o yiltito, so o gayni ɗin golleeji ɗi kontuɗen ɗoo fow Makka, o yiltito, o yaha ka Mina, o waaloya ton. ليلة 11 وليلة 12 من ذي الحجة. Ɲande 10 no weetude 1 e ɲande 1 no weetude 2. Ɗii ɗoo ɗiɗi himo ɗaɓɓiraa waalugol ɗi ka Mina ɗon kañun kadi. Golle 13ɓe ɗe on tigin ɗaɓɓiraa ɗen, رمي الجمار الثلاث, ko bugagol jamraaji ɗin tati. Nokkeeli ka kaaƴe bugetee ɗon tati, في اليوم 11 واليوم 12, ɲalorma 11 on e ɲalorma 12 on. Ɗen ɗon yo o bugo jamraaji ɗin tati, wano wi'irɗen non, جمرة الأولى والوسطى والعقبة, e hoore jokkondiral. Haray ɗun ɗoo ko golleeji tawayɗi ɗin hino e hajjoowo on, hajju tamattu, ɗii ɗoo golleeji hino habbii mo no ɗi jokkondiriri ɗoo ni, ko nii woni ko on tigi jokkindirta ɗi e hoore tawata piiji yiɗaaɗi no wi'irɗen non hino lombii nder ton. Tawata neɗɗo fow hino haani aynutude ɗi sabu tawgol yiɗaaɗi ɗin ko ko wallitotoo fii ɓeydagol baraaji ɗin. O inni, بعد أن يغادر المسلم مكة, nde ɓaawo julɗo on iwi Makka, يغادرها المسلم, julɗo on iwa Makka, متوجها إلى المدينة المنورة. Hara himo fewti e saare norɗinaande nden, saare jalbinaande nden, Madinatu Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fii hen ɗun, liyatasharrafa, fii yo o teddir kanko julɗo on, bi ziyarati nabi, bi ziyarati qabri nabi sallallahu alayhi wa alihi, juuragol qabru annabiijo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa qabri Zahra, e qabru neene Fatimatu Zahra on alayha salam, wa quburi a'immatil Baqi, e qabruuji imaamuuɓe wattinaaɓe ɓen ka Baqi ɗon, tawayɗi kanji hiɗi anndaa. Wa hum, ɓen imaamuuɓe wattinaaɓe ka Baqi ɗon, al Imaamul Hasan alayhi salam, ko Imaamul Hasan, wal Imaamu Zaynil Abidin, Imaam Zaynil Abidin, geɗal Imaamul Husayn on, wal Imaamul Baqir, e Imaamul Baqir, geɗal Imaam Zaynil Abidin, wal Imaamu Sadiq, e Imaamu Sadiq, geɗal Imaam al Baqir. Ɓee ɗoo nayo, ko ɗon woni ko ɓe wattinaa. No fellitaa kañun kadi neene Fatimatu Zahra, ko e nder Baqi ɗon woni ko ɓe wattinaa. Kono ko honto e nder Baqi on? Ɗun ɗon ko Allaahu Lamɗo on heerii anndude. Goɗɗo goo anndaali ɗun ɗon ɓaawo Imaamu Ali, e kamɓe geɗal ɓe Imaam, e honno neene Fatimatu Zahra ɓen, Imaamul Hasan e Imaamul Husayn, e yoga e sahaabaaɓe tawnooɓe Imaamu Ali, haray tawni e fii wattingol ɓe ngol. Heddiiɓe ɓen e sahaabaaɓe fewndinooɓe on tuma, haa e enen julɓe fewndiiɓe ɓen haa ila on tuma haa hanka woni ɗoo, hay gooto anndaa. Yedduɗo woo non, on tigi si Allaahu Lamɗo on newinanii mo yaarugol ton, himo waawi lanndaade. Maa hay si o newinanaaka yaarugol ton, himo waawi lanndaade julɓe ɗimmooɓe makko heddiiɓe ɓen. Ene, neene Fatimatu Zahra, ko honto wattinaa? Maa le si on tigi heɓii feere yahugol haa hewtii ɗin nokkeeli, ɓay ɓe naɓay mo, ɓe juurinoya mo kaari e kaari e kaari e kaari, nokkeeli sahaabaaɓe ka wattinaa e ko nantata e muuɗum, on tigi lanndoo kañun kadi fii geɗal Nulaaɗo bajjo on, ko honto on ɗon kañun kadi woni ko wattinaa? Subhaanallah. Ɗun ɗon ko huunde mawnde woni ko ɓe waɗi ɗon kamɓe neene Fatimatu Zahra, wasiyagol Imaamu Ali alayhi salam yo hebil ɓe. Ɗun woni waɗangol, lootugol ɓe, waɗana ɓe kasange e juula ɓe, wattinira ɓe jemma. Hara fewndinooɓe ɓen e on tuma, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e fewndinooɓe ɓen hara anndaali. Wonaa fii kan aroyooɓe ɓen. Majjina nokku qabru maɓɓe on few hara ɗun anndaaka. Wano woniri non, si en yiltike ka taariika, hiɗen, taariika on no jantani en ɗun ko laaɓi pos. Sabuuji mun ɗin, kañun kadi taariika on hino jantii ko honɗun woni sabuuji mun ɗin, ko sabu tawgol ɓe haɗaama ndondi maɓɓe ndin, ɓe haɗaama, Imaamu Ali haɗaama lontal ngal, on sabu ɓuri wonde sabu njano on. Kamɓe neene Fatima ɓe haɗaama ndondi maɓɓe ndin, ɓe haɗaama nokkuure nde baaben maɓɓe okkunooɓe nden e fewndo ngurndan muuɗum kaynteeɗon Fadak. Ɗin ɗon piiji fow hino tawaa e muuɗum. Jooni non, jantagol ɗun ɗon, anndinoo ɗun, ɗaɓɓita anndugol ɗun ɗon, wonaa fii memmingol masiibo hakkunde heddi julɓe ɓen maa ɗun e hayfingol goɗɗo. Kono ɓay tun taariika on jantanike en, ko taariika on, ko ɓen ton winndirnoo, ko fii yo enen arooɓe ɓen ɓaawo yo en anndu. Ko maa jantoɗen, annden. Si neɗɗo on anndi, ko kanko anndi ko darorde hende o ƴettanta hoore makko. Nde tawnoo ko maa ƴettaa darorde e fee mun. Ɓay ko goonga, golleeji heddiiɓe ɓen, golleeji ɓen ton feƴƴuɓe, a lannditortaake ɗen ton ɗin golleeji maɓɓe. Kono ko pellet a lannditorte golle maa ɗen an. Jooni non golle maa ɗen ko honno waɗirtaa ɗe? Ko hombo iwtirtaa ɓaawo mun jogoɗaa ñentinorteeɗo, mo waɗataa yeeso maaɗa, mo waɗataa ñentinorgal maa, iwtiraa ɓaawo mun e nder ngurndan maa ɗan? Hiɗa haani anndude ɗun ɗon an hellifaaɗo on fii yaa waɗu golle maa ɗen e hoore humpitagol. Si tawii naa ɗun, on tigi si waɗii tun fii mi nanii yimɓe ɓen no wi'ira ni, min kadi mi waɗirii non e hoore dalil timmuɗo alanaa on tigi, tawoowo ko mo hakkille makko ɗen yondinani, ɗun ɗon tun waawataa hisinoyde on tigi yeeso Alla. Ɗun le ko kisal woni ko faalanaɗen hoore men, faalanaɗen heddiiɓe ɓen fow. Hiɗen torii Alla, yo Allaahu Lanɗo on okku en kisal ngal ka aduna ɗoo e ka laakhira, okka denndaangal jamaa julɓe ɓen. Haray non ko hesinta kon ari, ko woni ko yo en ɗaɓɓutu kon ko hesinta ɗon waawen jogitaade ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi haray ɗii ɗoo piiji ko piiji tawayɗi ko piiji yiɗaaɗi, tentuɗi, piiji tawayɗi jogindirte an e yeesooɓe maa ɓen. Ila e Annabiijo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haa e geɗal maɓɓe on nene Fatimatu Zahra, haa e geɗalɓe maɓɓe ɓen ka Ahlul Bayti, ɓe imaamuɓe ɓe jantiɗen ɗoo, e imaamuɓe heddiiɓe tawayɓe wonaa Makka ton e Madina ton, naa Makka, e nder Makka on ton woni ko ɓe wattina. Woɓɓe maɓɓe no wattinira Irak, woɓɓe maɓɓe no wattinira Iran. Ɗin ɗon piiji fow ko ko jogindirta hakkunde on tigin e maɓɓe. Nde tawnoo wano woniri non fewndo ka ɓe wuuri ɗon, si ɓe wuuri hiɓe hoɗi e nokkuure, si a yahii e nden nokkuure haray ɗa yiɗi hewtugol ka ɓe woni ɗon. Ko wano non kañun kadi, ka ɓe ƴenti ɗoo, wi'eten ɓe faatike ɗoo, ɓe iwi e ɗan ngurndan men ɗoo, ɗun hollaali wonde manna ngurndan maɓɓe ɗan iwii few. Ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Ɗun ko yamɓe ɓen sahiide e fee maɓɓe wi'aa ɗun. Kamɓe kan hiɓe feƴƴi on daraja ɗon. No woniri woo, haray ko wattangol yiili e ɗin ɗon piiji, neɗɗo on hara añanaali hoore mun moƴƴere. Hara añanaali hoore muuɗum ko nafata ɗum. Jokka ko tawi kon waaway nafude ɗum e nder ngurndan mun ɗan. Ɗaɓɓita ko tawata kon waaway hisinde ɗum, yo Allaahu Laamɗo on hisin en, en fow meɗen. O inni ko wano ni on tigin o juuroo ɓen ɗon, kama yazurul amakinal muqaddasata, wano on tigin juurorta nokkeeli laɓɓinaaɗi, wa qabra Hamzata, e o juuroo qabru Sayyidina Hamza on, kañum kadi amman nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa ɗum ammin nabi, wa qabra Hamzata ammin nabi sallallahu alayhi wa alihi, bappa Nulaaɗo on, wano woniri non ɗen anndi en fow meɗen, haray no fanɗi mo yi'aali, hay si janngaali e taariika, kono haray yi'ii filmu Sayyidina Hamza on no waɗiraa non, ɗum ko ko ƴettaa e taariika moƴƴinaa, haray ko huunde yurmunde, huunde hawniinde, kono non ko nii woni ko yimɓe Alla ɓen tigi on, mo daranike laawol Alla ngol, haray on tigin, si tawii o lutti e muuɗum, haray ko e ko huunde mawnde woni ko o lutti, ko e huunde moƴƴere woni ko o heɓi, nde tawnoo yanugol ngol shahiid ko damal ngal Allaahu Laamɗo on udditani yiɓɓe makko ɓe o hertini ɓen, ɓe o hertini ɓen, ɓe o yiɗi ɓen, o hertiniri giggol makko, ko ɓen ɗon o udditani damal yanugol shahiid. Sayyidina Hamza non no fellitaa hino tawaa e ɓen. Haray yo Allaahu Laamɗo on waɗu en jeyaaɓe e yiɗuɓe ɓe, rewooɓe batte laawol maɓɓe ngol, kamɓe bappa maɓɓe e ɓeynguure maɓɓe teddunde nden. Wonen tabiten e ɗun e nder ngurndan men ɗan, o yeɗida en moƴƴere nden enen e maɓɓe fow, sabu Nulaaɗo makko on e ɓeynguure maɓɓe teddunde nden. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك فيه ما يرضيك، وأعوذ بك